Astaga, ruangan kelas di SD Negeri Cikayas 3, Kecamatan Angsana, Kabupaten Pandeglang, Banten ini hancur berantakan gara-gara diamuk angin kencang, sahabat. Kasihan, plafon kelas pada ambruk. Tapi syukurlah sahabat, tidak ada korban jiwa karena angin kencang yang menerjang desa Cikayas terjadi Senin dini hari. Ruang kelas yang hancur ini adalah ruangan kelas 2 SD. Karena rusak, pihak sekolah terpaksa memindahkan para siswa kelas 2 untuk belajar di ruang kelas 1. Diperkirakan tadi malam jam 2 dini hari, Pak. Kebetulan siswa tidak ada ya, kosong. Cuman angin langsung mengambilkan ini kelas 2, ruangan kelas 2 ini, Pak. Kirakan tahun 2007-2008. Jadi belum ada bangunan total. Hanya rehab sedikit-sedikit. Wah, tadi ibu kepala sekolah bilang kalau bangunan ini terakhir direnovasi tahun 2007. Wajar saja, kondisi bangunan sudah banyak kayu yang lapuk. Bahkan setelah ditelusuri, ada 7 ruangan di SD Cikayas yang harus direnovasi. Semoga harapan renovasi dari SDN Cikayas 3 didengar oleh pemerintah Pandeglang, terutama Dinas Pendidikan. Dari Pandeglang, Banten, Herbert Marbun, RTV.